Tonse Malawi, voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga Sogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse Sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha sogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga sogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse Sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha sogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera tikulandireni amene mukuti onera pa Zodiac Television ndino amene mukuti mvera pa wireless ya Zodiac madzulo ano. Dzina langa ndi John Paul Kayuni. Tabweranso ndi programu yapadera imene ikuchokera ku bungwe loyendetsa chisankho mdziko lino la Malawi Electoral Commission MEC. Programu imeneyi tayamba kukambirana dzulo, nkhani yake ndiyo khudza kalembera wa anthu amene akufuna kuzaponya voti chaka chamawa pa 16 September chisankho chimenechi chapatatu chosankha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Dzulo mu studio muno ndinali ndi wapampando wa bungwe la MEC ndi mneneri wa MEC amenewa ndi Justice Annabel Mtalimanja ndi asangwani mwafulirwa. Tachitika mwayi kuti lero mu studio muno taonjezeraponso munthu mmodzi chifukwa nkhani zimene timakambirana dzulo zimafunikabe mbali ina tinaona kupereweredwa. Pabwera pano mkulu wa bungwe la National Registration Bureau NRB Amphaso Augustine Sambo. Tikulandire na Sambo program zikwambiri mujanna fotokozera tiliso ndi wapampando wa bungwe la MEC Annabel Mtalimanja. Tikulandireninso ku program ino zikwambiri kumapeto tiliso ndi asangwani mwafulirwa iwo watu ndi mneneri wa bungwe limeneli la MEC. Nkhani yake mujanna fotokozera kale tikupitiriza kuti timve bungwe limeneli lakonzekera motani ntchito ya chisankho chaka chamawa, kodi kalembera wa anthu amene akufuna kuzaponya voti imeneyi ayenda bwanji. Ndiye dzulo mwina mongokumbutsana Mtalimanja munakambapo kuti mukhale mukuyamba ntchito ya kalembera wa anthu amene akufuna kuzaponya voti 2025. Mukuti muyamba pa 21 October. Ena amati sakumvetsetsa bwino ndi pa 21 October pomwe patikunena apa kapena chaka chamawa. Izo na tinafotokozadi kuti ife kalembera wa chisankho tikuyamba mulungu wamawa, tikuyamba pa 21 October limene ili Monday likubwera aleti. Ndipo kalembera ameneyu tamugawa magawo atatu.
gawo loyamba ndi limene likuyamba pa 21 Okutobali ndipo tizamaliza pa 3 Novemba kusonyeza kuti kalemberayu ayenda m'masiku 14. Tizikatsegula kuma centers 8 koloko mamawa kutseka 4 koloko. Komanso gawo loyambali tikhala m'madera awa. Ku chigawo cha kumpoto tili ku Chitipa, ku Karonga town komanso ku Mzuzu. Chigawo chapakati tikhala ku Nkhotakota, ku Ntchisi, ku Salima komanso ku Dedza. Pamene chigawo chakumwera tikhala ku Balaka, ku Machinga, ku Chiradzulu, ku Neno, ku Phalombe komanso ku Mulanje. Mwina mutatifotokozeraso chifukwa mwina ena dzulo sana khale ndi mwayo omvetsera kapena kuonera pano pa Zodiac, mukuti kalembera ameneyo amene akuyenera kulembetsa ndi ndani? Kalembera ameneyu malinga ndi kutsatira ndi malamulo mu gawo 77 ya constitution kapena titi malamulo akulu a dziko lino akufotokozera kuti munthu amene ali woyenerera kapena ovomerezeka kuti akalembetse nawo kalembera wa chisankho komanso kuponya voti kumene akhale kuti munthu amene ndi nzika ya dziko lino la Malawi. Komanso ngati ansali nzika akhale kuti wakhala ku Malawi kuno kwa zaka zosachepera 7. Komanso kuonjezera apo akhale kuti munthu ameneyu anakwana zaka zakubadwa zokwana 18. Ngati zaka zisi zinakwane akhale kuti pakamadzafika pa 16 September 2025 tsiku loponya voti akhale kuti wakwanitsa zaka 18 izi. Komanso munthu uyu akhale kuti amakhala kapena anabadwira kapena amagwira ntchito kapena kuchita ntchito za malonda kumalo kumene akufuna kuti akaponyere votiko. Mwina kungopitiriza kuti podzalembetsa mukaundula ameneyo munthu akhale ndi zotani zomuyenereza ndi chani, abwere ndi zotani? Malingana ndi malamulo athu makamaka gawo 12 la malamulo oyendetsa chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala, chomuyenereza munthu uyu akufunika kuti akhale ndi umboni wa oti analembetsa chaunzika. Malinga ndi gawo 12 kusonyeza kuti umboni oti abweretse ndi chiphaso chaunzika. Ndiye malinga ndi ndondomeko zathu komanso chikonzero chathu ndingofotokozera kuti kodi tikati chiphaso chaunzika tikutanthauza chani. Choyamba tikufotokozera kuti chikhale chiphaso chimene a valid national ID card. Ngati kuti chiphaso chilipo koma chinatha nthawi yake chinapanga expire, chimenecho tikuchivomereza. Komanso chachitatu pamakhala anthu ena kuti anakalembetsa ndi anzathu a ku NRB ndipo ndondomeko zonse zatheka ndithu munthu uja amulemba ku NRB ko koma khadi sanampatse koma ampatsa ka slip olinoti ka receipt kamene kali ndi national ID number ya munthu uja kamene konso tukavomera. Kusonyeza kuti mwina pala anzathu ena amene khadi yawo inasowa ya NRB koma analembetsa ndithu, munthu amene akhoza kungobwera amene alili azafotokozera dzina. Mwina pamepo ndime kaenda kufotokoza kuti mu plan yathu ku registration center ina iliyonse tizikakhala ndi anzathu a ku NRB. Iwo akakhala ndi mbali yawo, mbali inayi ndi ifeyo abungwe la meki. Anzathu a ku NRB ntchito yawo ndiyo kuti athandizire kuperekera umboni kuti munthu amene wafika ayudu analembetsa mukaundula waunzika. So kusonyeza kuti ngati ino akayuni mubwere ku registration center mufotokoza kuti ineyo kulembetsa nalembetsa koma khadiyo inasowa, ndiye kuti anzathu a ku NRB akayang'ana mu system mwawo akakupezani dzina lanu akuprintirani ka receipt kamene kali ndi ma details anu komanso kali ndi ID number yanu. Ndoti mutenga ka receipt kaja mupita kumbali ya meki akuthandizirani. Ena makhadi awo anasowa, mwina anafufutika, onsewaso ndithu tizathandizira chifukwa chokuti anzathu a ku NRB akakhala kuti ali pomwepo akupanga ma verification. Zikomo kwambiri, timafuna kuti tingokhala ngati takumbutsana amvera komanso amene mukutionera zimene tinakambirana dzulo. Ndiye timanena kuti inu muli ndi mwayi kapena muli ndi ufulu ofunsa mafunso akuluakulu amene ali kuno kuti ayankhe mafunso amene muli nawo okhudza chisankho chimene chikubwera, makamaka ntchito yakalembera imeneyi. Amene muli ndi mafunso mutha kutero ndithu potiyimbira foni pa nambala iyi 093
56 67 11 0 56 66 makamaka 56 67 11 amene muli ndi ma SMS muthaso kutitumizira uthenga wapa phone ya m'manja kapena kuti SMS mutumize ku nambala iyi 082 13 75 34 9 ndibwerezaso kunena kuti amene mukufuna kulemba uthenga SMS mutha kutumiza pa nambala iyi 082 137 534 9 ndipo mafunso anuwo akhale akuyankhidwa pompano tsiku la lero ndi akuluakulu amene afika mu studio muno. Ndiye anakambapo mayi Anabel Mtalimanja kunena kuti ntchito yakalembera ameneyo ikayamba ikhale akhalenso ndi ma office akapena ogwira ntchito ku bungwe la NRB amene azikhalanso akufufuza mayina anthu amene adalembetsa kapena ziphaso zawo zinasowa kapena kuonongeka kumene. Tilinso ndi mkulu wa bungwe la NRB Asambo. Tatifotokozerani Asambo, dzulo tinalandira mafunso ochuluka kwambiri kuti kodi NRB ili kuthekera kuchita zimenezi, komanso kodi NRB ikwanitsa kuti ilembetse anthu ndithu kuti azakhale ndi mwayi, chifukwa ngati sulembetsa, ngati sukhala ndi chiphaso ndi akuti suzavota chaka chamawa. Muli ndi kuthekera kumene ku NRB kwambiri. Choyamba tingoyamba ndikunena kuti ifeyo NRB ntchito yathu ndikalembera. Ndiye malamulo anatipatsa mphamvu kuti tigwire ntchito yakalembera ngati ameneyu wapereka chiphaso cha unzika, komanso kalembera wakubadwa, kalemberanso wa imfa ndi kalembera wa maukwati. Mmene timagwira ntchito ndi ameki ndi mmenenso timagwira ntchito ndi mabungwe ena amene amafuna kalembera wa unzika. Mwachitsanzo amene amapereka ziphaso za paulendo passport, driving license, chiphaso chololezedwa kuti munthu ayende, ngakhale amabanki. Ndiye kuona kuti Malawi Electoral Commission iwowa ali pa ntchito yayikulu yoyendetsa chisankho Malawi muno, tinasayinirana ngati mgwirizano umene acheya ameki nda minister oona zachitetezo cha mdziko anasayinira kuti tiziuzana kuti kodi ntchito ikuyenda bwanji. Ndiye pa chifukwa ichi takhala tikuuzana ndithu kuti ifeyo NRB tikhale nawo kufupi ndi meki, cholinga choti Malawi aliyense apatsidwe mwayi woti akhoza kudzalembetsa ndi kudzavota nawo. Muchifukwa ichi ifeyo tinalemba Malawi onse kutengera pa manambala amene anatipatsa a National Statistics Office amene amayang'aniranso ntchito mwa malamulo yoona chiwerengero cha anthu kapena chiwerengero cha zina ndi zina Malawi muno. Ifeyo pa chiwerengero chimene chocho chimene anayerekeza tinadutsa. Komabe anthu ena ndi ena amene kuti mpata alibe sanapeze mpata pa nthawi imene timachita mop-up kugwira ntchito ma district monse, maboma monse nda DC, mafumu amboma moja, makansala, ma MP onse amene amathandiza DC aja kuti kalembera agwire ntchito, komanso komiti ya DC yoyang'anitsa kuti kalembera agwire ntchito pa boma lawo lija. Komiti imenezi zimatithandiza kwambiri, komanso anthu amene amatithandiza kwambiri. Komanso tinachitanso kalembera wina kokwana chaka, tapita boma lililonse, timabwera chigawo ndi chigawo. Chigawo choyamba tinapita kuchitipa, kudowa pakati pano, komanso ku Balaka, chigawo cha kumawa, komanso kumulanje. Ndiye titamaliza kalembera onsewu taona kuti Amalawi onse apatsidwa mpata woti akhoza kulembetsa. Nkhani yabwino ndi yakuti maofesi a NRB ndiotsegula, kalembera wa NRB ndiopitirira. Pa nthawi imene tinayamba kalembera ameneyu kufika panopa talemba Malawi oposa 12 million. So iza kuti pamene tinapatsidwa kuti tifikire tinafikira, nambala imene tinati apatsa ameki kuti tipezepo anthu oti ndiokwanira kulemba kuti akhoza kulembetsa chisankho ndiokwanira. Koma amene sanapeze mpata abwere ndithu kwena lapiti alembe.
tilokonzeka. Panalinso funso lina dzulo imene anthu amakhala ngati wasokoneza anayesera kuyankha che ameki kunena kuti anthu ena inuyo ena na bemu kulemba ana azaka 16 mukaundula wa nzika ena kuganiza kuti mwina pali upo oti mwina amene azalithenso kuponya nawo voti sizingatheke ndi chifukwa chake tikunena kuti ngati dziko la Malawi lino aliyense akhale kuti ali mukaundula amene sanakwane zaka 16 malamulo sakuwalola kuti alembedwe mukaundula wa NRB. Timvetsetsane ifeyo ngati NRB timanena kuti zaka 16 10 ndi zina 6 ndiye timamulemba nkumpasa chiphaso kuti uyuyu ndi nzika koma akapita nacho kumeki sakamulola chifukwa sanakwanise zaka 18 ndiye anthu amene aja timawalemba ndithu chifukwa ena ndi ana school afuna akatengere ngongole ena ndi ana school afuna akalembere mayeso ena ndi ana school apita pa ulendo afuna chiphaso cha pa ulendo passport ndiye ifeyo timalemba amene aja pamene pa nthawi iyi yoti tikugwira ndi ameki tizichita kalembera pa center ya meki chifukwa ife tili ndi malamulo athu amene anasiyanitsira athu bungwe la meki ndi la NRB ndi mabungwe awiri osiyana koma chifukwa ameki amafuna NRB ndiye tikufuna kuti athandizire kuti ntchito yawo itani iyende bwino. Chabwino titokoze ndithu asambo mafunso akhale akubwera ndikudziwa kuti amalawi kunjako amene akutionera ndi amene akutimvera nawonso ali ndi mafunso ambiri dzulo pamaperewera pano pofunika mutakhalapo kuti muziyankha mafunso amenewo. Tipite kwa amafuliro kumapetoko. Timafuna timvetsetse kuchokera ku bungwe la meki pali anthu ena amene tikunena pano ali kundende anamangidwa akuseweza jeli kodi amenewa ndiwololedwanso kudzaponya voti muwathandiza motani? Zomwe kwambiri anthu amene angapezeke kuti ali mkati pa nthawi imene tikupanga kalembera akalembetsa kundende komweko ngati chingatheke kuti pa nthawi yokuti mwina amaliza kuseva jere yawo atuluka ndi nthawi imenenso ifenso tatsegula kuti masenta iwaja akapange transfer tizavomera kuti akapange transfer kuti akaponyere ku center imene angafune kukaponyerako voti kandi kwawo kandi kumene angapeze kuti akukhala akugwira ntchito koma ndinene pano kuti ngati zingatheke kuti analembetsa ali kundende pa nthawi imene amatuluka kundende ndi kuti mwina nthawi yosintha mayina opanga matransfer yadutsa iwaja kuzafunikira kuti pa tsiku loponya voti anyamuke apite kundende kumene anali kuja akaloleza kuti akaponye voti. Ndilipo mwina ndingotengeraponso mwayi kufotokoza kuti ena akhoza mafunso kuti munthu akamakumanga mwina popita umene kuja sumatenga chiphaso chako akalembetsa bwanji. Ngati amanga atalembetsa kale chiphaso chawo cha unzika ali kundende kundende konkuja kakhalanso timu ya NRB ndi zina lawo akaliyang'ana mkaundula wa unzika likapezeka akapasa lisiti la umboni kuti analembetsa unzika ndipo akalembetsa ndi timu ya meki kundende komweko. Zikomo kwambiri. Tinafotokoza kuti ngati muli ndi mafunso amene mukutimvera kapena kutionera mutha kuimba foni 093 56 67 11 093 56 67 11 komanso mutha kulemba uthenga pa foni SMS 082 13 75 349. Tumizani mafunso anu tiimbireni foni kuti mufunse mafunso akuluakulu amene ali pano. Tione oyamba pano amene akutiimbira foni. Hello, madzulo abwino. Hello. Hello. Ya, izikuoneka kuti pali vuto pamenepo. Tionenso ena. Madzulo abwino. Hello. Hello. Madzulo abwino, tikudziweni dzina lanu komanso kumene mukutiimbira. Ine ndilemba soli Friday ndi wimtani sulera kucholo kuno muzambali. Friday kucholo muli ndi funso lotani kwa akuluakulu ali kuno?
Ineyo ndimafuna ndingofunsa ayenerabiwo. Danke changu nukuno mena fotokozera mbukulo ndamva ndithu. Ndimaimbe ngifika kuti mina abweleraso masantha amene anachoka mukuti mina atolera anthu amene anasala koma amene afotokozeramo zikuona kuti sabwerera ya. Ndene fusangasonga kuti muka ineyo wakutsolo kumalire ndi kuchikwawa. Kuti nitewe kuno ndikasibiri ngati kuboma kuchote nkalembese kalembera ameneyo ndikutali kwambiri. Komanso ndikayang'ana kuli anthu ochuluka amene anasala amene sanalembese. Ndifunso ndolena kuti si pamene pomupati kuita ntchito ndalama zankumbati kukalembesera kalemberayo. Nanga mkazataka kuti mtu alipi transport yovirira umene. Si pati palesera kupeza chipato cha unzika. Chabwino. Fukusanga ndilimenelo ndithu. Chabwino inu Friday kuthyolo khalani pomwepo funso lanu liyankhidwa mumvetsere wireless kapena ngati mukutionera pa television. Zikomo kwambiri. Funso limene likubwera kwa inu asambo akunena kuti pakhala mwayi woti kubwerera ku madera amene munadutsako kale polembera anthu mkaundula waunzika chifukwa kuti iwowo ali kutali kwambiri ndi kuboma sangathe kukafika kuti akalembetse. Mubwereranso madera mwawomo kuti akakhale ni mwayi kapena iwo basi angovomereza kuti ufulu wawo kuti aponye voti chamawa basi wachotsedwa. Asakhale ndi nkhawa. Zikomo kwambiri bwana Levson Friday. Ifeyo ngati abungwe la NRB mutimvetsetse kuti ntchito yathu tikugwirirani mosalekeza ndipo mukhale ndi chitsimikizo kuti ngati simunalembetse tikulembani. Sitikufunsani kuti chinachitika ndi chani kuti musalembetse koma tikudziwa kuti tabwera kumeneku ndithu maulendo angapo ndipo mwayi tikhupira kuti munali nawo koma chifukwa mwina pali mavuto ena kuti mwina anthu ena anachoka amene sanalembetsewo tinalemba makalata kwa ma DC onse Malawi muno komanso mafumu onse kunena kuti ngati pali anthu ena amene akufuna kuti alembedwe chifukwa choti sanakhale ndi mwayi umenewa ife tilokonzeka kuwalemba anthu amenewa. Koma nthawi zambiri tikamayena kuti kuli anthu ambirimbiri zimakhala kuti nambala ija tikungoganiza anthu nkumangotchula koma mukagwira ntchito ndi kwa DC kapena kuyambira DC oeni yake ifeyo kuli ofesi yathu kumene koko ibwera ndithu tsiku ina ilonse tidakhala bwino tidziwe kuti kodi muli wafupi ndi center yanji kuti mwina titumizeke anthu msangamsanga kuti akhoza kudza kulembani ndi amene mukunena kuti sanalembetse. Ndiye mwina mwachidule tinene choncho kuti ifeyo tilokonzeka kuti tipita paliponse koma sitikhalanso ndi program ngati ija yoti outreach imene tinayambira kuyambira center iliyonse kumaliza kupita center ina koma ulendo uwu ndiongofikira amene akudandaula kuti sanakhale ndi mwayi. Kwa amene analembetsa ziphaso zawo zaunzika tikhala tikubweranso kuti tiyagawire ziphaso zimenezi. Zikomo kwambiri. Tionenso ina pano palaini. Madzulo abwino. Hello. Boss Martin. Madzulo abwino tikudziweni dzina lanu ndi kumene mukutiimbira. Ine gift soforiano kuchikwawa central. A gift kuchikwawa central. Funso lanu ndilotani? Ndikwasaka kutame ayenerabiwo. Watu kuno anapezera kuti masitera malemba patumali school ndipanda kwera plus kwasuweni. Ndena kunena kuti maliza kulemba kwene sindikukhulupira fona kuti maskulu ena ngati pasadodwa komanso pamangwende sinalembepo iyi. Ndekuti munthu achoke kwatu mali kapena kwathimba kuti akafike kuchikwawa ni mtunda mwapafupi 15 kilometers. Ndati ngati amene wathandiza bwanji chifukwa ndikuona ngati kuti ndondomeko pena funa onjezere usikutheka. Kuti amene atsalawo alembedwa kapena panga bwanji. Zikomo kwambiri. Inu yokhalani pomwepo funso lanu liyankhidwa ndi akuluakulu amene ali kuno. Ayi tokoza inenso ndikhala ndilede pa wireless pa. Zikomo kwambiri. Izi zikungopherezera kuti mafani faenda after jana yembaje kuti chimodzimodzi zili kuno kwatomali. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tikaona pano ndiye kuti amene achuluka kufunsa mafunso akubwera kwa inu tikuyenera B. Kutanthauza kuti panali ndithu space pamenepa. Akuti pali madera ena kuchikwawa kumene akuona ngati munalumpha simunafikireko kuti mulembetse anthu mukaundula waunzika.
muwathandiza bwanji? Chabwino, zikomo kwambiri Sefuriano kuchikwawa sento kwatumali. Ifeyo tidakakondetsetsa kuti pamene mwaperekera uthenga umenewu tikufikireni msanga ndiye tikunena pano ineyo ndi amene ndimayang'anira bungwe limene la NRB, ndipo tili ndi wamkulu wa NRB ku chikwawako kuphatikizanso a DC amene ali wamkulu wakalembera mwa malamulo ku boma la Chikwawa. Amenewa tikhala tikulankhula nawo kuti abwere atsimikize, ndipo anthu onse amene alipo akuyenera kuti alembedwe msanga. Ndiye nkhani imeneyi ngati sichitika pofika mkuja uno kuti mawa akhale akukonzeka, mukhoza kutimbiraso ku NRB kuti mutsatire pempho lanu pa nambala ya 488 ya phone imeneyi, kapena muimba pa 0 700 700. Manambala amenewa akuthandizirani kuti mukhale mukudziwa kuti vuto lanu liyankhidwe. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tikupitirira ndithu ndi programu yathu, koma mutilole kuti tiyambe tapuma pang'ono tikhale tikubweranso kuti mupitirire ino Amalawi kuti funsa mafunso ndi akuluakulu kuchokera ku bungwe la MEC komanso ku NRB ayankhe mafunso anu. Musakhale ndi nkhawa ina iliyonse, musamve mphekesera ina iliyonse, koma mumve kuchokera kwa iwowa zokhudza kalembera wa unzika komanso kalembera wa chisankho. Tikhale tikubweranso posachedwa pompano. Ukomera tonse Malawi, voti yanga kusanka ntsogoleli yosatengera kuchokera ndeno ndiyachinsisi sindirengeza voti yanga mphamvu zanga ziri mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga kulimbikitsa tsogoleli wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleli wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga ziri mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga Malawi Electoral Commission. Tikulandireni kachikena kuno ku Zodiac Television komanso amene mukutimvera pa wireless ya Zodiac. Tikupitirira kucheza ndi akuluakulu kuchokera ku bungwe la zachisankho Malawi Electoral Commission MEC. Ndili ndi wapampando wa bungwe limeneli Justice Annabel Mtalimanja komanso mneneri wa bungwe limeneli la MEC Asangwani Mwafulirwa. Leronso tili ndi mkulu wa bungwe la National Registration Bureau NRB limene limachita kalembera wa nzika za dziko lino amene ndi Amphatso Augustine Sambo. Tisana pume pang'ono panali nkhani ya kalembera wa unzika kuti kodi madera amene munawaphonya akhala motani. Paliso anthu chifukwa tikulandiranso ma SMS ndi anthu amene akutiimbira ena atifunsa kudzera pa SMS akuti kodi amene angofika kumene kuchokera maiko ena ngati ku South Africa, tikudziwa kumalawi kuno anthu ambiri amapita ku South Africa, angofika alibe chiphaso cha unzika, kutanthauza kuti mwa malamulo sinzika za dziko lino koma anabadwira konkuno anangopita ku South Africa kuti akagwire ntchito zina, angofika. Muwathandiza motani? Mwina funso limeneli kubwera kwa inu Asambo. Zikomo kwambiri kwa anthu amene ali kunja kwa dziko lino, komanso kwa ena amene amakhala kuyenda kuchoka dziko lino pita maiko ena. Anthu amene wawa
asakhale sodandaula kapena nkhawa, koma tikuwapempha kuti padakali pano akuyenera kuti afike ndithu adzayende ndondomeko za kalembera waunzika. Kalembera waunzika ameneyu amachitika m'maofesi onse a NRB amene pakadali pano ali m'Malawi muno, komanso ma post office ena ndi ena kwa DC pa maofesi a NRB. Timafuna kuti munthu afike ndithu kuti atengedwe zala zake komanso ajambulidwe. Kwa amene ali ku South Africa ndondomeko tapanga kale, komanso kwa amene ali ku London pali panopa tapanga kale ndondomeko kuti chapompano tikhale tikupita kumeneko chifukwa kuti ndondomeko yakalembedwe ka anthu tikuyenera kuti tifikire anthu onse. Ndi aku South Africa ku tinali ndi kukumana kwathu mwezi wa May ndi June ku South Africa komeko tinachita kupita ndiye tagwirizana tikukoza program yoti tafikira anthu onse alembedwe. Ntchito imene ikuphatikizaso ngakhale kalembera wakubadwa ndi kalembera wa imfa. Akulandaniso chimodzimodzi takhala tikukambirana panopa tikungodikira kuti timu ipite ndondomeko zonse zikuchitika. Koma tikupemphabe kuti amene angakwanise kuti akubwera chimodzimodzi kuvota ndikhulupirira kuti onse ayena kuti adzavoterenso konkuno. Nde padakali pano ndithu akuyenera kuti anthu achite kubwera. Muonetse serious tikhoza kutero kuti ngati mulidi zika yokonda dziko lanu bwerani muzalembetse, chifukwa mukapanda kulembetsa ndiye kuti iyayi mwazitulutsamo sinonso nzika iyayi. Funso lina kuchokera kwa Edward Mjoka kuchokera ku Mulanje, limenelo ndiye sali kupita ku bungwe la MEC, akuti kodi munthu amene ali ndi chiphaso cha unzika chimenecho koma chinasweka kapena chinaduka kung'ambika nambala sikuoneka, munthu ameneyo mwayi wolembetsa mukaundula wa voti ali nawo? Ameneyo ndithu mwayi ulipo monga nafotokozera koyambirira kuti tikakhala ndi anzathu a NRB kuti atithandizire kupanga verify kapena kuchitira umboni kuti munthu analembetsa. Ndiye munthu amene kuti chaunzika chake chinasweka ulo sichikuwerengeka chafufutika abwere ndithu akatchula dzina lake limene analembetsa mkaundula waunzika, ndiye kuti anzathu a NRB afufuza mu system mwawo akampeza munthu ameneyo ndiye kuti amprintira kali siti timati tivomera kaja kusonyeza kuti amene chaunzika chawo chinasowa chinasweka wo chinafufutika amene wasadere nkhawa chifukwa kuti kulembetsa analembetsa ndithu ngakhale kuti khadiyo alibe pamanja pawo, dzina lawo mukaundula dzina lawo lilipo. Ndipo alipo anthu ena ndithu amafika mwachonchomo tilekeze imene ndi ma by elections ngakhale imene ali ndi kalembera wongoyesezera, ena amabwera ndithu ndi dzina lawo lokha, ena amatha kukumbukira nambala yawo, onsewo anatha kuthandizidwa ndithu. Zikomo kwambiri. Tiyimbireni foni 093 56 67 11 mafunso anu amveka pano, kapena tumizani uthenga SMS pa 083 13 75 349. Tikhalenso tikuwerenga uthenga mafunso anu pompano kuti muyankhidwe ndi akuluakulu amene ali pano. Tione pano ena pa line amene akutiyimbira madzulo ano, chifukwa ndiye anthu ndi ambiri amene akufuna atafunsa akuluakulu kuchokera ku MEC komanso eno kuchokera ku NRB. Tisanapite kumeneko kwa amene akutiyimbira foni, mwina timve kuchokera ku bungwe la MEC pa nthawi yakalembera wa anthu amene akufuna adzaponye voti mmadera mmalo amene mwakhazikitsa kuti mukachite kalembera ameneyo. Kukuyenera kukapezeka ndani kumeneko, ndi ndani amene ali ololedwa kufika malo amenewo akalembera? Zikomo kwambiri. Kumalo kwathu choyambirira ndi tukakhala anthu aku Malawi Electoral Commission amene akugwira ntchito pamalopo, komanso anthu amene akubwera kudzaponya voti, komanso tikakhala ndi anzathu achitetezo apolisi amene akakhale pamalopo, komanso tikakhala ndi oyimirira zipani ma political party representatives. Ma political party onse talembera zikalata kuti atipatse mayina a anthu awiriawiri ngati nthumwi ziwiriziwiri kuti iwo athe kuzakhala nawo kuzaonerera kuti kodi ntchito ikuyenda bwanji
malinga ndi mmene timagwirira ntchito timayitana ma stakeholders athu onse kuti akhale kuti tiyendere limodzi alesi aziona kuti kodi ntchito kuyenda bwanji, komanso pakakhala anzathu amabungwe amene si aboma amene avomerezeka kuti akakhale pamalopo. Wina aliyense amene ndatchulayi kupatula anthu obwera kuzavota ndoti akakhala kuti akhale ndi ID olo chizindikiro kuti avomerezedwa kuti akhale pamalopo. Anthu ololedwa ndi amene atakakhale ndi chizindikiro, wina aliyense sali ololedwa. Komanso kwa anzathu amene atakabwere kukalembetsa akalemba akufunika kuti azanyamuke, sizololedwa kuti ukalembetsa ndiye ndikukhala pompo kuyamba kucheza kapena nane ndifuna ndione kuti zikuyenda bwanji, zimenezo sizololedwa. Mwinapoti mwafunsanso ndingonjezera kuti sichololedwa kuti munthu akamabwera pa registration center akhala atavala makaka azipani, kusonyeza kuti anthu onse amene atchulawa pasakhale munthu amene wavala makaka azipani chifukwa ndizoletsedwa. Ndipo ngati munthu atafika kuti wavala makaka achipani ndiye kuti tidzamubweza kuti abwerere apite akasinthe malaya ndi abwerenso. Komanso kuonjezera pamenepo galimoto zokuti zayikidwa makaka azipani kapena ndi zazipani sizololedwanso kuti zifike pafupi ndi registration center. Anthu kumadabwa kuti simukulola zimenezi chifukwa chani? Makaka achipani uyu ndikalembera chabe si kuponya voti. Uyu ndikalembera zoonadi, koma malo olembetsera ndi malo a neutral, ndi malo kuti alibe gawo, alibe chipani. Ndiye sizikakhala zabwino kuti pakakhale makaka ena aliwonse chifukwa tizikhoza kutibweretsera chisokonezo. Moti kupempha kwathu ndikuti tonse tionetsetse kuti pobwera tisavale makaka achipani. Zikomo kwambiri. Ndifuna ndonjezere pano. Kalembera kuyamba pa 21 October. Ndiye kutheka kuti ena timapanga misonkhano katina timaposta tinamata malo amene ali ma center. Ngati kungatheke kachoseni katundu anuyo. Ngati simuchosa nokha, mkulu woyendesa kalembera pa center imeneyo, kalembera sanayambe ali ndi udindo wochosa makaka ena onse achipani mozungulira center imeneyo 100 meters. Ndi asogolera azipani asazadabwe, asadandoli alichosera mbendera zathu imuna tinamata maposta athu alichosera nkhani yake ndi imeneyo. 100 meters kuchokera pamalo amene akuchitika kalembera. Tionenso pano pali ena amene akutiimbira foni madzulo ano. Zikuoneka kuti zavuta ndithu. Koma amene mukutimvera pa wireless ya Zodiac kapena kutimvera pa amene mukutionera pa television ya Zodiac, muli ndi mwayi mutha kutiimbira foni kapena kulemba SMS. Tikhale tuwerenga uthenga wanu pano, mukhale mukufunsa mafunso anu direct kwa akuluakulu amene tili nawo studio muno madzulo ano. Tione ena pano. Hello. Hello. Madzulo abwino, mutakweza mawu. Hello, madzulo abwino, tikudziweni komanso kumene mukutiimbira. Ine ndi John Mbendera kuno ku Lilongwe. Mbendera ku Lilongwe. Funso lanu ndoti chani? Ine funso langa ndiona kuti kodi ameki ndi NRB. Tikapita ndithu mizimu kapenso zoyankhula za anthu ambiri, ndikuwuza kuti anthu amene wanthu akayikira kwambiri. Ndiye pofuna kuchosa chikayiko ameki akhala ali ndi masenta okwanira mwina 6,000 chakuti. Pamene amekiwo amapezeka apo ndi apo kuti sizingatheke kuti chimene chikwalipireza imene kuti chikwakanikiza iwa NRB kapena ameki kwakanisa NRB kuti pasi kumene akusekulira maujeni awo kuti azilembesa kaundula wa voti. NRB kunawusa zikhala komweko kuti amene sana alembese achili kuchaunzika kuti nayeso azikhaso ndi mwayi kuti azibese apa akalembesa atani kuti akuza kulembesa mu system ya ameki chikwakanisa lechani. Kwa anthu ambiri paipo akanga kuti akwika question mark kuti anthu awo akopa chani. Ndiye ndikuona ngati madera kumene anthu akudandaulapo adazipanga mafezes waye atangololera kuti ameki ndi NRB akhale pamodzi
awakupanga nawo awakalembesa amene ali akalembesa anthu awoku wa zaka 18 yo atati kuti azembesa chani kuti azembesa kujeni kumekiko ikukuti andijani mafaniko andiyake ndimbe kuti kwelikweli pati zikomo kwambiri mbendera kulilongwe khalani pomwepo ngati mukutionera pa television yankho lanu makamaka funso lanu liyankhidwa ngati mukutimvera pa wireless ndiye kuti mumvanso yankho lake zikomo kwambiri pana funso limene likuchokera kwa John Mbendera kulilongwe akuti kodi chikuvuta ndi chani kuti madera amene ameki azikachita kalembera wa anthu oponya voti eno ya NRB mukakhalanso pomwepo kuti muzikapanga verify anthu chikuvuta ndi chani kuti muzikathanso kulembera anthu pamenepo amene sanalembetse mukaundula wanzika kuti mungowalembetsa pompo ngati ine sinalembetse mundilembetse pompo ndine nzika ndalembetsa ndikachoka pamenepo ndikalembetse mukaundula wa voti. Zikomo ndikuyamba kuyankha funso limeneli koma kwinaso omwe na tasire chair ameki kuti apitirize. Mafunso ngati amene amakhala bwino kuma alankhulana ndi amene akufunsa koma chifukwa panopa tikungonena ndikhupira kuti andimvetsetse bwinobwino. Tikunena kuti munthu aliyense tinamulemba. Zimene zizi ndizoona kutengera pa manambala amene timaina kuti tafikire anthu onse tinafikira. Komabe pali anthu ochepa amene tikudziwa kuti pa zifukwa zina sanakwanitse kulembetsa anthu amene wawa tikawunikira kapena amene amawunikira manambalawo akutiuza kuti anthu wandi ochepa ndiye kuti tafikire anthu ochepa amene wawa tikunena kuti maofesi athu a NRB ndi otsegula kuti tigwire ntchito ndi ameki akupanga zina ifenso tikupanga zina tisokoneza ifeyo ngati NRB chifukwa malamulo athu ndi malamulo ameki anasiyanitsa mabungwe awiriwa kuti ndi osiyana. Ife tikungobwera kuti tigwire ntchito ya verification tinene kuti kutsimikizira kuti munthu ndi nzika ndiye choyambirira munthu abwere ku NRB kuti timulembe koma kudziwa kuti anthu ena amakhala kuti anali ndi mavuto ndi chifukwa tinali ndi mwayi kwa chaka tinazungulira maboma onse komanso tinali ndi mwayi mwanzaka kuchokera 2019-20 kukafika 2023 chaka chilichonse takhala tikulemba ndithu anthu mu maboma onse madera onse osiyanasiyana ndiye zimene zizi ifeyo sitinganene ndondomeko kwambiri ya kalembera wa chisankho chifukwa ife ndife akalembera wa unzika ndiye mwina ndi asire ache ameki kuti afotokozerepo kuti mwina kumeki akuti zikuvuta bati kuti anthu akangolembetsa apa kuchokera ku NRB athenso kuzalembetsa mukaundula wa voti. Ya zikomo kwambiri a John Mbendera fa chafunso limenelo ndipo lakhala likubwera ndithu koma kuonjezera apo mene afotokozera aku NRB ndimafuna kuti ndibwerenzetse kuti ife ameki ndi a NRB ndi mabungwe osiyana komanso ntchito yathu ndi yosiyana. Anzathu aku NRB monga afotokozerera amalemba ana kuyambira wa zaka 16 kupita kutsogolo. Ifeyo malinga ndi lamulo linafotokozerera lija amene akuyenekera kuti alembedwe mkalembera wa chisankho ndi wa zaka 18. Ndiye kuti tiyauze anzathu aku NRB kuti abwere azilemba anthu koyamba pa registration center. Zikhoza kubweretsa mavuto chifukwa chokuti mwana wa zaka 16 abwera kuti adzalembetse pa center paja. Anthu oona kuseli aona kuti ande kuti mukulemba ana mkaundula wa chisankho zimenezo zitibweretseranso mavuto. Ndiye nkuona mukukambitsana kwathu koyambirira poona malamulo kuti kodi malamulo akuti chani komanso ntchito zathu zikuti bwanji. Nkuona tinagwirizana kuti chimene tingapange kuti tathandizire a Malawi ndi kunena kuti a NRB akhalepo pa center koma ntchito yawo ingokhala kupanga verify kuti kodi uyuyu amene wabwerayu ndi chiphaso chofufutika nangati mbwezi sanalembetsa kale ali mu system tinthandiza bwanji a NRB amuprintira karisiti ndi kuti alembedwa mu kalembera wa chisankho koma kuti titsegule kuti pakhale kuti ngati pa centapo pakugwirika ntchito ya meki ndi NRB tibweranso panopa tizafunsidwanso mafunso
kuti Malawi Electoral Commission akuphwanya malamulo, akulemba ana zaka 16 amene sanakwanire pa mlingo umene lamulo limene linanena. Ndiye nkona mna anzathu akufotokozerera kuti masenta awo ndi otsegula, anthu akhoza pita kukalembetsa nthawi ina iliyonse. Komanso tikaona masikuwa adakalipo ndithu kuti munthu akhoza mwina lero mawa lomwe leti munthu akhoza kunyamuka ndikupita kuti akalembetse. Akakhala kuti kumene kwakumanako ndizovuta afotokoza bwana Sambo apa aperekaso manambala kuti anthu akhoza kuimba foni kuti athandizike. Koma kuti titsegule pa center apa ndikuona ngati zitibweretseraso mpungo wina umene utaonjezereso mwina nkhani zokuti tibwere tizafotokozerere. Chabwino ndimafuna ndonjezere kuso nkhani napene kuti muona kuti Malawi Electoral Commission ikulembesa munthu mkando wa voti amene azakwanise zaka 18 pa 16 September 2025. Ndiye chifukwa kuti kudera wina kuzibwera ana oti sakwanisa zaka 18 akalembesa unzika akhuzomuona ngati kuti ndoti ndenaso kulembetsa voti kumene kuja akauza kuti simukuyenera kulembetsa mkando wa voti imambaso matuka nkhani chakuti akukaniza kulembesa mkando wa voti pamene kumadera akurani akuloleza. Ndiye poonetsetsa kuti mwina ntchito iyi yakalembera wa voti iyende bwinobwino isaphatikizane ndi kalembera wazi andi uthenga umene woti mene kuti ngati Malawi Electoral Commission tinakhala tikukamba kuyambira kale pene tinakhazikitsa chisankho chaka chatha mu August kuti chonde abale tsiku lolembesa munthu mkando wa voti linayikidwa kale m'malamulo tikuziwa makolo. Tinamba kunena zimenezi mbuyo NLB isanayambe kupita m'madera kuti ikalembeseswa anthu. Ndi penabe tikhale tikupempha mogwada kumtundu wa Malawi kuti kulembesa mkando wa unzika si ufulu wokha komanso ndi udindo wa munthu ngati nzika. Pamene mwana wakwanisa zaka 16 tisadikire tiye tikalembetse mkando wa unzika kuti ikamafika nthawi ngati tisamakhale ndi mavuto ambiri. Ndingonjezaso pang'ono chabe. Ifeyo ndondomeko yathu yolemba anthu kuti tiapatse chiphaso cha unzika sikuti timangolemba ngati kuti ndi ID yakuntchito kapena kuti ndi ID ina iliyonse. Imene ndi security document ndi chiphaso choti ndi chotetezedwa. Ndiye pamakhala ndondomeko zina zoti tiyena kuti titsate kuti kodi munthu yudi ndi woti wokwanira zaka zoyenera kuti timulembe zimene zili 16. Kodi munthu yudi ndi Malawidi, kodi pafomu pake amuchitira umboni ndi ndani, kodi sanalembetseso chifukwa choti makina athu tikayika zala za munthu zija zimakasonyeza kuti munthu analembetsa kale. Ndiye imaperekaso makina ija ma details ake ndondomeko zonse za munthu ngakhale chithunzi chake. Kwa amene chithunzi chake mwina analembetsaso chimasonyeza kuti uyuyu chithunzi chimene analembetsa ndi ichi. Nthawi ina ndithu pamakhala mwina nthawi zina zoti munthu chithunzi chikungofanana ndi munthu wina koma si munthu mmodzi. Ndiye timayenera kuti tione kuti anthu adi ndi awiri osiyana then chipange pasi tipange issue. Ndiye sizisi zingatheke pa nthawi imene ameke akuchita kalembera tikuyenera tikapangire ku NLB komweko. Panelinso funso lina lofanana apo ndi limenelo akuti awa ndi Peter Zeblon amene akutiyembera kuchokera ku Johannesburg, South Africa. Tithokoze kuti ku South Africanso anthu akutha kutsatira zimene zikuchitika kumudzi. Akuti ndikumvetsera mwachidwi. Funso langa ndila kuti kodi NLB pomwe mukuti mudzikhala pamalo amodzi ndi ameki mudzingoona mavuto amene anthu abweretsa ngati mayina kapena alibe chiphaso ndikuwathandiza osalembetsanso kuti anthu athe kulembetsa mkaundo wa voti. Ndiye safunso limene layankhedwa ndimangofuna ndifunse kuti Peter Zeblon kuchokera ku Johannesburg funso lanu talilandira ndipo layankhidwa. Pabweranso uthenga wina kudzera pa WhatsApp amene walemba mchingerezi ndiye sera kutathauzira akuti kodi amene aona zakatangale zikuchitika pamalo olembetsera voti atani angakufikireni bwanji ameki kuti afotokoze zimenezi zakatangale ziphuphu zimene zikuchitika pamalo olembetsera voti? Zomwe kwambiri pamene tikupanga kalembera wa
chisankho. One pasenta paja pamakhala ma monitors ma representatives azipani Siyana siyana. yeah. Iniyo ngati munthu pano khaso ngati mwaona china chake choti sicholondola pali ndondomeko yoti mukhoza kumana koyamba ndi amene ali registration supervisor pa center pamenepo mupereka dandaulo lanu ngati sana kuthandizeni bwinobwino pamene paja pamakhala buku la madandaulo mulembe mmene muja zonse zija zimabwera ku commission akhoza kupita kwa DC pamene tikugwira ntchito ya kalembera wachisankho tikamba ntchito ya chisankho district coordinator amakhala DC kapena chief executive malingana ndi mzinda wake kuti ndiotani amene aja mukhoza kukadandauliraso ndipo mukafika kwa DC kapena ku council kwinalonse kuli ma office Malawi Electoral Commission umene kuja mupita umene kuja mukadandaulira. Chinanso choti nditsimikizeso nchakuti ngati kukuchitika zakatangale zachinyengo sizikutanthauza kuti mabungwe amene anakhazikidwa ndi malamulo kuti aziyang'ana nkhani ngati zimenezo ndoti sangakutengepo gawo ngati zofunika kalemba kukapitika uthenga kwa ACB ifezo tikulimbikitsani kuti kausiyeni kwa ACB igwirenso ntchito yake. Zikomo kwambiri amwafulira. Tipite kwa amene akutiimbira mafoni madzulo ano tione kuti kodi pali ndani. Madzulo abwino. Hello. Hello, mulibani. Tili bwino, ndikudziweni dzina lanu komanso kumene mukutiimbira. Ni Banda kuno kulilongwe 25. Abanda kulilongwe, funso lanu funsani. Mafuna di fusebe umankani ya zina zinde madamu wa ufuruhuzela kuna bwina zonzeka kuna kwambiri. Kumano badruka mpeke sera zina zimezi kuonesa kuti kakurugena kuti sakusasa ndima yu ugenchila umegi uriyo wakurindi mwana wa John Tembo. Kuti yu ngari nkani mene aiva akunayo wanji. Zikomo kwambiri Abanda, funso lanu liyankhidwa. Niwafuna kuti funso limene loti liyankhe pompo kuti mukaona Malawi Electoral Commission ndi bungwe limene linakhazikitsidwa ndi lamulo lalikulu la dziko lino constitution. Mu constitution ndi malamulo ena osoyendesa chisankho amakamba kuti amene angakhale mkulu wa Malawi Electoral Commission ndi ndani. Lamulo lomwelo likupereka ndondomeko kuti ngati amene ali mkulu wa Malawi Electoral Commission kapena ma commissioners sakuyenera kukhala pa udindo umenewo pali ndondomeko zake. Ndiye ngati china chilichonse chikuchitika chimene sichili chokhuzana ndi criteria yoti munthu angakhale chair kapena commissioner wa Malawi Electoral Commission, mwina tingapemphe kuti anthu tizikhala ndi ma channel ena otumizira ma grievances athu. Ndichoncho ndithu Abanda kulilongwe ndiyesa mwayankhidwa funso lanu. Zikomo kwambiri mukhale ndi madzulo abwino. Zikomo kwambiri. Tionenso ena pa line pa amene akutiimbira. Hello. Madzulo abwino, tikudziweni komanso kumene mukutiimbira. Tikudziweni dzina lanu komanso kumene mwatiimbira. Hello. Ndikimbira kuno ku Mzimba. Dzina lanu? Ndine Podoko Amakwinja. Amakwinja ku Mzimba, mukuti mufunse zotani kwa akuluakulu ameki ndi ayenera bia ali pano? Abana inelanga ndi dandaulo. Dandaulo ndiona kuna kwa kuti ine mnyumba mwanga munalowa kubandi kuba masujanga chaundika. Yeji napita ku polisi kwa dandaula kuti akuba tibera. Yani akula kuti ayi ine oti ngukulembera paper ayi. Ndinapita pa center ya meki kuno ku Mzimba kuinjinge. Ana akula kuti tibisa ntchito chipepala chimene anatibasa chifukwa chinali chipali. Yekuti ndikololedwa kuti tingazavote chifukwa no asojo tilibe chanzikacho koma kuti tiyeze ano chipepala chimene tinatenga ku polisi. Tapita nawo ku center ya meki ana akalika politiki. Amakwinja mutatifotokozera bwinobwino mukuti munapita ku center ya meki. Yes. Center yake iti imene? Ku center
NRB. Chabwino timadabo chifukwa timadabo chifukwa ameki sana tsekule masenta oti ayabe kulembetsa ku NRB ndiye akuti kalata imene mwapititsa ya ku polisi sankulolani yayi koma munalembetsa ndithu mukaundula wanzika chimenecho chanzika chinakatha 2020 zikomo mwina funso limene nditha kuyankha akunena kuti amene analembetsa chiphaso chinasowa kapena kuwonongeka akafika kudera limene akukalembetsera voti kumeneko kukakhala officer wa NRB komanso ameki ndiye inuyo mukapita pamene pali wa NRB mukawauza dzina lanu akapanga cheki mu system mwawo dzina lanu likakhalamo inuyo ndi kuti dzina lanu lilimo mu system ya unzika kenako akakupatsani lisiti limene mukagwiritsa ntchito kukalembetsa mukando wa voti inuyo musadandaule mukafika kumalo olembetsera voti akatsekulira pa 21 pano mukafike pamene pali wa NRB mukafotokozere zimene zinakutitikirani akachita cheki mu system yawo akapeza dzina lanu menemo ndikupanga verify kuti munalembetsadi mukapitirira kukalembetsa mukaondola wa voti zikomo kwambiri tathokoza kuti munatiimbira foni madzulo ano kapena pali funso lina ndikuti nthawi zinapo matenga nthawi kuti no chiphaso chawo chikatuluke ngati 3 months kapena 3 months 4 months jeno ameki NRB akuchita mechanism yaji kuti nomwina anoti athamangitane ndi nthawi kuti zikhale mchimacho chabwino funso limenelo ndiye akuyankhani ndi NRB akuti zimachedwa kuti chiphaso chituluke tingoyankhiratu pompo musakhale ndi nkhawa iliyonse ziphaso zonse zimene takhala tikulemba ziphaso zimenezi zasindikizidwa zina mwa izo tinasindikiza kunja ngati muja amapangira zinthu zina zimene za security document komanso mmene tinapangira 2018 muja moti ziphaso zimenezi tikunena pano tilengeza tsiku limene zikufika koma mwina sabata yomwe ino kwa amene ziphaso zawo zinachedwa zikomo zikomo kwambiri chifukwa munatiimbira foni madzulo ano zikomo tionenso ena amene akutiimbira hello madzulo abwino ndikudziweni dzina lanu komanso kumene mukutiimbira ine ndi Kelvin Saidi ndikuimbira kuno kulilongwe Saidi kulilongwe funso lanu ndiloti chani ine funso langa funa lipite ku NRB funsani ndithu akumva ndithu NRB ku NRB okay ndimafuna ndifunse kunena kuti maka kwa anthu azathu obwera kuchokera maiko ena mafolena kuti amene wawo amaloledwa kupanga chiphaso cha uzika akabwera kwathu kuno kumpaka ndi ngati amaloledwa amafunika ndondomeko zili kuti adzalire kuti apeze chiphaso chimene zikomo kwambiri Asaidi kulilongwe funso lanu liyankhidwa pitirirani kutionera pa television ngati mukutimvera pa wireless akuyankhani funso lanu kusanga tsopano lachiwiri lupita kuche ngati kumeki kuti anthu ngati amene wawo abwera ndobwera muno mwina ngokhala zinthu yene apeza chiphaso cha unzika mwina munjira zawo zosadziwika bwino akalembesanso ku NRB kuvota chabwino muyankhidwa ndithu okay zikomo kwambiri akuti pali ena oti sinzika za dziko lino anachoka maiko ena anathawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana ali mdziko lino muwalola kuti alembetse mukaundula wa unzika ngati pali anthu ena amene oti ndi ochoka maiko akunja amene watimapatsa chiphaso koma chimene chimakhala cha unzika ndipo chiphaso chake ndi chosiyana pang'ono ndi chiphaso chimene timakhala nacho chicha chimakhala choyera choncho ndiye anthu amene ndithu timatengera zimene awapatsa immigration kandi permanent residence kandi business registration permit imene awapatsa pamene ikathere ifenso timatseka chiphaso chicha kwa amene mukunena kuti mwina anapeza chiphaso mwachinyengo
anthu amene wangati alipo tiuzeni komanso mukhoza kwanena ku polisi kuti ena anatenga chiphaso mwachinyengo koma chiphaso cha NRB kumalawi kuno sichingatengeke mwachinyengo chifukwa pali ndondomeko zimene timatsatira zolimba kwambiri kuti munthu sangatenge chiphaso chimenechi mwachinyengo. Funso limapitiriranso kumeke kuti ena atenga chiphaso mwachinyengo ayankha kuti zimene sizingatheke. Muwalola kuti alembetse? Ayi zimenezo ndizosatheka monga ndinafotokozera koyambira kuti gawo 77 la constitution limafotokoza kuti ngati munthu wasalinzika koma ndi wa dziko lina amafuna kuti akhale wakhala zaka 7 kusonyeza kuti tingoyerekeza kuti olo munthu anali ndi chiphaso chimene walandira ku NRB monga afotokozerera koma ngati zaka 7 sizinakwane ndiye kuti munthu amene yuyu sangathe kulembetsa nawo mkalembera wa chisankho komanso sangathe kuponya voti. Zikomo kwambiri. Pali funso lina limene latipeza kudzera pa SMS akuti ino NRB ndi chifukwa chiyani bungwe limeneli likulemba kwambiri anthu mchigawo chapakati kusiyana ndi chigawo chakumpoto ndi kumwera. Akutero awa kuti mukulemba kwambiri anthu chigawo chapakati kusiyana ndi kumwera ndi kumpoto. Chifukwa chani? Komanso mungathe kupereka chiwerengero ma statistics anthu amene mwalembera akumpoto pakati ndi kumwera. Zikomo kwambiri. Funso limeneli teni tisanamize a Malawi kumati NRB akulemba chigawo chimodzi kapena dera limodzi sizoona zimenezi. Sizoona ngakhale pang'ono chifukwa ifeyo timagwira ntchito imeneyi moonetsetsa kuti tikuyenda mwachilungamo komanso Malawi aliyense akupatsidwa mpata kuti alembetse. Mwachitsanzo mmene timachita kalembera wa madera outreach registration tinayambira kuchitipa kudowa balaka mulanje kose kuti magwiritsa ntchito equipment yomweyo nyengoso chimodzimodzi. Tikanena za manambala amene walipo ndipo takhala tikupereka manambala wazipani zonse za ndale tinazitana tinakumana nazo kumponera kudzera ku Center for CMD Center for Multi-Party Democracy. And anthu amene watinawuza kuti mmene talembera ife ndi chonchi boma ili talemba anthu ochuluka chonchi timayenera kufikira chonchi tafika apa. Boma lililonse chimodzimodzi tinapereka information imeneyo komanso tinayitanitsa misonkhano ya atolankhani data yonse timapereka ndipo ngakhale pali panopa data yo ngati ikufunika tikhoza kupereka palibe chobisa chilichonse foti ntchito iliyonse tikugwira mwachilungamo komanso mopereka boma lililonse dera lililonse mofanana. Zikomo kwambiri. Paliso funso limene labweranso pa WhatsApp limene ndiye salayankhidwa kale koma tingofunsa kuti amene atifunsawo adziwe kuti sitina talandira funso lawo. Akuti munthu ali ku Joburg ku South Africa akufuna kupeza chiphaso cha unzika apange bwanji? Munayankha kuti bwerani amene muli kunjanu bwerani ku Malawi kuno mudzalembetse. Mutha kulembetsa pokhapokha ngati mwabwera kuno kumudzi. Simungalembetse muli kunja. Ndiye kuti mukunena kuti ine sindikufuna kukhala mu Malawi kapena sindikufuna kuvota. Koma bwerani mudzalembetse kumudzi. Munayankha choncho asambo. Paliso funso kuchokera kwa Fred Baluna amene akuti akuchokera kwa Mgona kwa 25. Funso lawo ndi kuti kodi ndizotheka kuti pamalo funso limene alemba mu chizungu ndikuyesetsa kuti ndilitathauzire ndizotheka kuti pamalo olembetsera voti munthu ukathenso kulembetsa unzika? Funso limene iliso linayankhidwa kale ndiye mwina tisayambe ndikutaya nthawi. Pali mafunso ambiri amene akubwera koma mwina ndi nthawi mafunso enawo tingopempha kuti Amalawi muwasunge choncho chifukwa mawa tikhale tikubweranso pano ndi programu yomweyi mudzakhale pomwepo amene mukutimvera pa wireless amene mukutionera pa television mudzafunse mafunso anu akuluakulu amenewa ndiye sasambo kubweranso mawa. Tikuyenera kubwera. Akuluakulu abwera ndithu mudzawafunsa mafunso. Mwina tisanatsirize ngati pali pofuna kutsindika tiyambe ndino asambo. Ndikufuna titsindike kuti pamene pali voto lina lilonse kapena funso lina lilonse la ku NRB tili ndi office kapena kuti call center kumene mukhoza kuimbira phone
ndikulankhulana ndi agent wathu kuti asunge mafunso anu ndi kuyankhidwa. Nambala yake ndi 488. Mutenga nambala phone ya Airtel kapena ya TNM mudinda 488 igwira, kapena muyimba pa 0 mawani atatu 7 maziro awiri 7 maziro awiri 011 700 700. Kwa amene angakwanitse email also ilipo, mukayimba phone yakupatsani. Komanso WhatsApp ilipo 0987 074 071 0987 074 081. mutumiza WhatsApp, kapena ina yachiwiri 0987 074 073. mukhoza kutumiza so SMS pa manambala amenewa tikuyankhani kuti tikuthandizeni. Zikomo kwambiri Asambo. Tipite kumeneko Sangwani Mwafuliro kuchokera ku MEC. Mwina ngati pali timve kwa acheya ku MEC ngati pali mawu otsiriza kwa lero. Zikomo kwa lero ndingokumbutsira kuti kalembera wathu wachisankho akuyamba pa 21 Oktoba chigawo choyamba. Tikhala tili kuchitipa, kukaronga tauni, kunzuzu, kunkhotakota, kunchisi, kusalima, kudedza, kubalaka, kumachinga, kuchiladzulu, neno, palombe ndi mulanje. Masenta athu akhala alipo kuyambira pa 21 mpaka pa 3 November, ndipo tizikatsegula mawa 8 koloko kutseka 4 koloko masana, ndipo nthawi ya lunch, nthawi ya nkhomaliro kuzikakhala kotsegula, komanso pa weekend kuzikakhala kotsegula. Zikomo kwambiri. Tisanapite panali funso lomaliza. Mwina mawa tidzayambira pomwepa ponena kuti Asambo muzakhalanso pano, komanso akumeki muzakhalanso pano, akuti kusiyana kwa kalembera wachisankho ndi kalembera waunzika ndikotani. Dzakhalani pomwepo Malawi kuti mudzamve yankho kuchokera ku NRB komanso ku Malawi Electoral Commission MEC. Nkhani ndiye kuti pitani mukalembetse mukaundula waunzika kuti mukhale ndi mwayi odzalembetsanso mukaundula wa vote. Tionanenso mawa pompano pa Zodiac Television. Ndi ino amene mukutimvera, timveranenso mawa pompano pa Zodiac Radio. Ine dzina langa ndi John Paul Kayuni, ndingoti madzulo abwino. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri yosatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wati where it meanders through the dense